chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi pa taw nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ le teˇ nyi le, G'uiˬsha geh lo nawˬ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh tzuhꞈ k'ai chehˇ-aw laˇ, maˇ heˆ leh bawˬ chehˇ kaˆ chehˇ-aw laˇ. Na yuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ haꞈ yuˬ caˇ tuˬ ve chi awˬ, chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ-a le. Hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le g'a henˇ yuˬ leh, g'a dawˇ nyi leh, g'a na yuˬ chehˇ ve yoˬ ce. Teˇ nyi le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ yuˬ, g'a dawˇ nyi leh, g'a na yuˬ chehˇ ve yoˬ ce. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'aw chehˇ leh awˬ hk'aw lo maˇ henˇ yuˬ chehˇ leh, maˇ dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, paiˍ k'ai puiˉ ve yoˬ. Peˬ ve paˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve chi awˬ, na-e jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu 66 dawˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu dawˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo 27 dawˇ leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo 39 dawˇ. Liꞈ hpu chi ve 66 dawˇ htaꞈ maˇ g'aw peuˬ peuˬ-eˬ te leh, chaw teˇ co-e awˬ hk'aw lo mawˇ k'ai ve taˇ hpehꞈ piˇ sheˍ. Liꞈ hpu 66 dawˇ htaꞈ maˇ g'aw peuˬ-aˉ leh maˇ g'a henˇ jaw-aˉ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ chi sho paˍ sho shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ ve hkui sheh g'uˇ suhˍ lo kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ piˇ la ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, cuˇ yiˍ cawˬ shehˍ ma hpehꞈ piˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ a yeꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ, teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ g'a piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tawˇ g'a yaw daꞈ ve yoˬ ce. Chi ve teˇ maˬ bon lawˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sho teˇ maˬ chaw Liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ, awˇ maˬ teˇ maˬ chaw bon lawˬ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve yoˬ ce. G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ naꞈ uˉ te gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve chi pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi leh nyi ma co ha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ dawˇ nyi leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, bon lawˬ peuˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ mehˆ cuˉ tiˍ-a leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma gawˬ lehˬ te leh ngaˬ hui k'awꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'aˬ maw maw g'a yehˇ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ ve laꞈ shaˍ baꞈ awˬ hk'aw lo D.L. Moody k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ nyi le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh 8 naˍ riˍ awˬ yanˇ piˇ leh 8 naˍ riˍ G'uiˬsha geh chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve yoˬ ce. Teˇ nyi ve 8 naˍ riˍ. Hk'e k'o, Martin Luther k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ iˉ kaˆ tuˬ ve hpawˇ lo hpehꞈ tawˆ la piˇ ve, caˍ bvuhˉ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpfuhˆ tawˆ la iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ htaꞈ taˍ kawˍ paˍ yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ. Martin Luther k'oˆ ve. Hk'e k'o, yawˇ chi awˬ kanˉ maˇ jaˇ, yawˇ htaꞈ shu, yawˇ caˍ bvuhˉ awˬ moˍ hk'aw tawˆ la ve pa taw, yawˇ htaꞈ shu g'aꞈ hpeh leh yawˇ htaꞈ shu g'aꞈ dawˆ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ leh Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ tawˆ ve, chi htaꞈ pa taw Martin Luther yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ kanˉ maˇ jaˇ ve pa taw yawˇ ve kanˉ k'o chi awˬ ca te maˇ peuˬ taˉ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo, yawˇ kanˉ maˇ jaˇ ve pa taw teˇ nyi, teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo 3 naˍ riˍ ce G'uiˬsha geh chehˇ g'a ve ce. Yawˇ kanˉ maˇ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha geh lo 3 naˍ riˍ ce chehˇ leh awˬ yanˇ piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Martin Luther hk'e ceh ceh nawˬ leh ngaˬ kanˉ maˇ pehˍ taˍ. Nawˬ heh ngeuˇ muiˬ caˇ paˍ hpehꞈ, ngaˬ heh ngeuˇ muiˬ caˇ paˍ hpehꞈ, hk'a shuˍ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ te kaꞈ, Martin Luther hk'e ceh ceh awˬ kanˉ maˇ pehˍ taˍ. Hk'e kaꞈ yawˇ hui teˇ nyi ve 3 naˍ riˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve puiˉ laˇ. Hkehˍ hpeˇ te ve kaꞈ chi laˇ, pawehˇ te ve kaꞈ chi laˇ, liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ chi laˇ, liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ chi laˇ, bon maˍ ve kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ cheuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cheuˬ ve awˬ maˇ k'oˆ gaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a nuˇ ve teˇ maˬ cawˬ, bon lawˬ caˍ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ ve. Bon lawˬ hpawˇ g'aˇ nuˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ. Bon lawˬ hpawˇ g'aˇ nuˇ ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpaˍ kaꞈ bon lawˬ hpawˇ g'aˇ nuˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ bon lawˬ hpawˇ lo g'aˇ nuˇ ve k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ puiˉ aˬ, hpu taˇ keu ve kaꞈ puiˉ aˬ, ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve hkehˍ hpeˇ te ve kaꞈ puiˉ aˬ, caˬ suhˉ caˇ htaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ pawehˇ te ve kaꞈ puiˉ aˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ puiˉ daꞈ ve teˇ maˬ cawˬ, bon lawˬ ve. Bon lawˬ ve chaw teˇ hkeh ceh tiˉ lawˬ k'o hpehˇ ve, ngaˇ miˬ kaꞈ bon maˇ lawˬ, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 10 miˬ kaꞈ bon maˇ lawˬ ve k'oˆ ma ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, shu chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve chaw chiˉ maw maw G'uiˬsha geh chehˇ leh bon lawˬ ve, chi ve awˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha geh chehˇ leh bon lawˬ ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Awˬ moˍ lonˉ bon lawˬ ve teˇ k'awꞈ yawˇ cawˇ leh ceh g'a te ve naˉ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo te cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ chehˇ ve hkawꞈ ceuˬ ve chi awˬ le. G'uiˬsha geh nawˬ awˬ yanˇ hk'aˬ maweh yuˬ le teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo 10 miˬ nawˬ bon lawˬ jaw ve chaw laꞈ sheh caˇ nehˬ, teˇ hkawehˇ naˍ riˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ jaw laˇ nawˬ, teˇ naˍ riˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ jaw laˇ. Mehˆ maˇ hpaw hpaw e te teˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ cuˇ tiꞈ a leh G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ k'ai leh bon lawˬ jaw laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, mehˆ hpaw ve mehˆ cuˉ ve chaw awˬ lonˉ maˬ maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maw chaweh awˬ yanˇ piˇ leh, G'uiˬsha geh maw chaweh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te awˬ g'euˆ paw laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la g'a tuˬ, hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo ve chi awˬ awˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ. Teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh tawˇ yaw daꞈ tuˬ loˍ a ce. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ chi awˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a g'awˆ tiˍ chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ ce. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'awˆ tiˍ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Kanˉ te ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ g'a ve yoˬ. Laꞈ shawˍ k'oˆ ve chaw, suh uˉ tcuhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uˉ peunˍ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh mui a leh uˉ peunˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, yonˍ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, kanˉ te ve htaꞈ pa taw laꞈ shawˍ htaꞈ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suh uˉ tcuhˍ chi ngaˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, suh uˉ tcuhˍ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ nyiˇ maˬ g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, yaꞈ nyi nawˬ kanˉ te ve htaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon maˍ tuˬ ve laꞈ shawˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, bon g'a maˍ ve yoˬ. Bon g'a maˍ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chaw ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ ve yoˬ. Hpu taˇ shiˉ taˇ keu ve chaw k'o, hpu taˇ shiˉ taˇ g'a keu ve yoˬ. Shu htaꞈ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ pehˬ piˇ chaw, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ pehˬ piˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw g'a te cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ law k'o, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a te ve yoˬ. Awˬ yawˇ maˇ shiˍ k'o, k'awꞈ g'euꞈ caˇ tuˬ ve hk'aˬ hk'e te te g'a-o. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, maˇ chaweh shiˍ k'o maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. Chi a cehˇ ceh tiˉ shiˍ k'o, a cehˇ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ ve k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpu taˇ shaw ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hpu taˇ nawˬ htaꞈ shaꞈ laˇ ve hpu taˇ chi awˬ a cehˇ ceh tiˉ yoˬ ngaˬ hui taˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hpu la maˇ la tuˬ ve htaꞈ chiˇ ma ma yehˇ laˇ sheˍ k'oˆ ve, hpu taˇ chi maˇ heˆ keu a leh chuˇ hu te hpehꞈ a k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ kanˇ paˆ cawˬ ve tehꞈ hk'e te yuˬ a ve a. Chi maˇ heˆ ceh tiˉ keu a leh chiˇ ma ma pehꞈ laˇ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a cehˇ ceh tiˉ shiˍ k'o, a cehˇ ceh tiˉ g'a g'euꞈ ve ceˇ, maˇ chaweh shiˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tanˇ ve loˍ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve maˇ k'oˆ, iˉ jaˇ ve chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hpu taˇ shiˉ taˇ keu ve leh G'uiˬsha kanˉ te ve leh, mawꞈ k'aw te leh G'uiˬsha kanˉ te ve, chi nyiˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a yuˬ a ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo vawˆ tiꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh hpehꞈ la g'a g'a ve yoˬ ce. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ a laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ taˍ laˬ taˍ laꞈ shawˍ piˇ a laˇ ve hk'e le, nawˬ k'awꞈ yehˇ leh nawˬ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te ve hk'e le, chi teˇ pawˆ cawˬ laꞈ shawˍ cawˬ ve yoˬ. Maˇ te k'o maˇ g'a-o ve yoˬ ce. Teˇ nyi k'o G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ceh shaw k'oˆ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ paw sha leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ haˍ g'awˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ a shu g'a. Htaiˍ hk'awꞈ ve tiˉ k'o g'a-o. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ shawˍ maˇ g'a ve yaꞈ k'oˆ gaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ-e kaꞈ haˍ g'awˇ ve k'oˆ gaˇ ve chi a. Shu laꞈ shawˍ g'a leh nawˬ maˇ g'a leh co co taiˍ taiˍ hk'e te chehˇ k'ai leh, hk'awꞈ nawˉ nyi pawˆ k'awꞈ te tuˬ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'o, oˇ ve teˇ maˬ chaw dawˇ haˍ jaˇ-oˬ ve. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo vawˆ tiˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ ce. Hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ chi a, awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ g'a te daꞈ ve yoˬ ce. Chi teˇ maˬ chi a, Kaˇlaˇ hpu kawˆ k'o, we have to be fellowship with other Christians. We have to fellowship other Christians. Ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a te daꞈ ve yoˬ. Phone awˬ hk'aw lo shu tcuh te leh awˬ hk'aw tawˇ yaw daꞈ ve, G'uiˬsha awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve, chi ve kaꞈ awˬ chawˇ te teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ. WeChat awˬ hk'aw lo, WeChat awˬ hk'aw lo tawˇ yaw keu a leh maˇ heˆ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ keu a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, bon maˍ ve, bon lawˬ tuˬ cawˬ k'o, bon lawˬ laˇ k'oˆ piˇ leh hk'aw teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ bon lawˬ piˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Caˬ shiˆ caˇ kuiˬ awˬ k'ai ve maˇ k'oˆ, Christmas pawehˇ te kuiˬ awˬ k'ai ve maˇ k'oˆ, bon pawehˇ te ve maˇ k'oˆ, chi ve kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ a leh bon lawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la htaˇ chi awˬ laꞈ g'awˇ 120 g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh hpoˆ chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ hk'aw k'a hk'aw kaꞈ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ geh teˇ geh hpoˆ chehˇ leh G'uiˬsha hpawˇ awˬ chawˇ te leh bon lawˬ tuˬ kaꞈ loˍ a. Yehˬ hk'aw kaꞈ bon lawˬ tuˬ loˍ a. Shu geh teˇ geh k'ai leh bon yehˬ hk'aw kaꞈ k'ai leh bon lawˬ tuˬ loˍ a. Awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ tuˬ loˍ a. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ maˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ htehˍ gaˇ ve chi, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a tuˬ chaw, naˍ baꞈ teˇ a shu awˬ to htaꞈ venˇbaˆ yaˇ yoˬ tehꞈ g'a yonˍ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'awˬ daꞈ hteˇ daꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le G'uiˬsha geh lo g'a tcuhˆ k'ai ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ yuˬ g'a na yuˬ leh g'a dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ vawˆ tiˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a te daꞈ cawˇ ve yoˬ. Agape tehꞈ k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpeuꞈ maw cawˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a piˇ cawˇ ve yoˬ. Gawˬ daꞈ dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ piˇ sheˍ. Bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ ceˬ hkawꞈ ceˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ k'ai piˇ leh g'a kaˇ k'ai chehˇ taˍ peuˬ. Teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a na chehˇ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ ceˬ chi ve hkawꞈ ceˬ awˬ hk'aw lo vawˆ tiˍ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ga laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ leh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ.